mitad del torneo, este equipo demostrando es mejor que la media. Está asegurándose con la victoria que puede terminar en lo más alto de la tabla. Puede considerarse uno de los grandes favoritos.